Hello family members, aru bi moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu moikhan church laga kam, ekta journey jai ase etu para. Apni khan ke rasta te kina jai ase dikhai dibo church laga kam karne na. Moikhan laga CM supervisor para loi kena moikhan jai ase to kina jai ase apni khan ke dikhai dibo. Rasta te ase, etia moikhan bhat khai lobole ase to jaga te ni dikhai dibo de. Cho. Moikhan la deacon ase de etu bi. Moikhan eki jai ase. Hello. Hi. Bhali jai ase la? Bhali ase. Apni khan bi dikdar nai hola? Eku dikdar nai. Bhal para jai ase. Eku nai. Acha. Thik hi jai ase. Moikhan la supervisor. Moikhan jai ase de. Cho, cho, bhat khabole jai ase. Yak chao lo no. Aro moikhan la boat khan. Cho, moikhan bhat khabole ase na, sir? Ho. Come cho. Hello. Bhat khabole ase na moikhan? Hoi to. Bhat khai na aro start kurina jai jabole ase. Pani di ahi na ase, etia bhat khai lobo de. Chalo, chalo. Yute bishi khabi de. Deacon bar tong zu na. Sabu. Yitza. Phali jai ase na? Sob phali ase, ja tak. Thik ase. Ami khan sob jai ase. To pungcha piche bi aro apni khan ke dikhai dibo de. Gorom tu na, Dimapur laga gorom tu bishi ase de. Ami khan eta ahina church road te ase de. Gorom tu na, muri ase. Yate saman loi ase moikhan. Shopping kuri ase. Hoi to KBBS karne aina. Kiphire para pungcha sat sat. Wash up bi nakuri kena shopping. Na taratari ase etu karne. Pungcha sat sat shopping kuri ase moikhan. Moikhan la sir, moikhan la madam, moikhan la miss. Moikhan eki shopping kuri ase de etia. Moikhan la sir bi sabi to aina pungchi na. Wash up bi kura nai. Na, sir. Etu hoile bi handsome ase de. Hey, nakobi sabi to. Bhal ase, bhal ase, handsome ase, aibi. Moikhan tu wash up bi kura nai, pungcha sat sat sai ase. Jam, jam. Hilang cross kuro de. Tu se ya no, chal. Aro aji tu next din te tu moikhan ite ulai ase. Second day laga de. Second day shopping. Day two shopping. Day three laga tu kali hobo, kali dikhai dibo. Day two laga ase de. Kali laga continuation. Kali laga continue. Vishal jabole ase etia. Vishal. Hi, sir. Theng pra jabo neki na? Bishi gorom ase. Walking. Exercise theng pra jabole ase. Aji bi moikhan jai ase shopping. Gorom howa pra kala lagai ase, tai bi kala ase. Skin fair ase na? Hoi to. Moikhan etia saman khan loi kena berai ase church laga na. Busy shopping kuri ase. Hoi to. Phone olop bia hoise, etu karne olop banai ase. Moi la phone bia hoise, etu karne olop banai loi ase, etu rukhi ase. To moikhan etia supermarket te ahina ase. Etia tu church laga kam tu khotom hoise, to moikhan nijor nijor laga olop shopping kuri ase. Moi bi alag tu eku shopping kuribole nai. Moi laga kuta laga kha laga khan ki ki khan loi dibole ase, etia khushi ase. Yate ase. Wow. Isa lo ngunung mako bishi thing. Isa lo ngunung mako na bishi thing ka di sir. Ishi thing ko zi ma zi no na. Aya. Sabi iman interest. Wow. Khotom hoise etia to. Haya, chiria khan sabi to. Tuza. Kama de. Wow. Wow. Hoise etia to manja ase. Kuta laga na. Kuta laga bhat khan aro ta kuta laga thali khan na. Sabi to. Itan loi ja ase. Kuta laga thali. Aro Pedigree khan na. Loi na ja ase de. Aro next day dikhai dibo.